tungtungmani di workshop kanina pong kaham dalam tuh hello guys, bhai tum bhai happy birthday Baskor yo chalo good morning bhai tum mai ro sabai ke viewers to musur kahani ma phajo ka to mai gan kha gan viewers bhai tum bhai hai lam sugo lago takki phajo di lago chawa takki kha viewers Thank you watch time bari and subscriber bo 2780 টা সাবস্ক্রাইবার দংমনি এই তাবখাय তিনটা বাটন থাকা ফোন মাকে কাইসা বাটন মনি এই সাবস্ক্রাইব বারি পাম্পারি লিয়া কমিছি তংসু তাম ক্লাইক সানা মন সাবাইগারি ভিউয়ার্স তানি সাবস্ক্রাইব বারি লিয়া পবু কমে মন তো watch time bo फाइयांगे जो तो का गना viewers वेल कमी तुम देखे मैं वहां पे लाम तो लाइव तकती फाइलोगी तो ये करे मैं गना viewers सब गना viewers सब इन समय क्या हम सब लगती फाइलोगी लाइव tung tung hay tung cái này cái chốt tụi mày cái này khai cái nào đi gót số bài tung đây cái nào là bớt bật lên chỉ bài cái làm số tụi nó cái này cái chúng ta tiếp hello guys tông đây mày ăn tông mấy cái từ số từ cái chia phụ đủ cái cho không tông lên hello viewers cái kamay tông mấy cái ito na balay ka lang suko takti saya kari live box ng bagay ito na like share comment subscribe kaya tapos pwede ito subscribe mo kaya pwede siya tinso na hayang ko rin ka subscribe hindi bagay subscribe like ko minsak ito to kagan ng hinahay kaplan ng kulong suko mo hay ke lagi ri saya kari na ito na bagay ito kagan ng mas Pag bising sih lupa belai tuh yang kayak untuk cover karangnya tuh misalnya
সিঁড়ি মারতেছে কেমন কত মুখ্য Mayang kerja macam nak coba lagi ni sini. Pa. Ukur suka market. Le. Pelai kamu pernah cetok. Hei. Dah. Kena ke macam tu mang sele. Berapa kali sabar yok. Berkasna. Sini bisa mainnya cetak coba batu lekat. Hello viewers, balik sa video. Pumin ko sa video.
Ito na like, share, comment, subscribe pa rin bagay. Belay-belay ko. So viewers. Hello guys, bahay tambay. Hay wadiwan na itong tingin mo. Rider na sa video ko. Ito ka na viewers. Hindi ka na puro mabahay na kalam sugo. Bahay tambay viewers no. Ito na no. Kalam sugo. Balay-balay kayo. Hello viewers, bahay tambay. Ito na no. Sugo. Hello guys, nangutang guys to.
Bana bagay naka-soundset ako. Mangal ko sobra. Hinahin ako sa pagjuka.